Aikóta ñe'ẽpoty. Ha'éma kuri che ñeñepyrũnguévo che ndaityguasúi ha ñe'ẽpoty che ahaiva'ekue. Ndopytaguasúi che akãme. Irundy rupínte aikuaa ñe'ẽpoty che rembiapokuéva. Hetave aikuaa ñe'ẽpoty ndaha'éiva che mba'e. Ha amombe'úpa Zenón Bogado Rolón mba'e? Térãpa Emiliano mba'e? Emiliano. Emiliano. Taguapy sapy'ami en la amable concurrencia, tañatõi la inteligencia en el dulce guaraní, pohejátama rupi ajeruréta ahakuévo pehendumi oñe'ẽvo ko mbaraka che irũmi. Entéro mba'e mboyve ajerure con nobleza Perdón a vuestra alteza oime rire poofende, si opaichagua ko ñaime ohecha ha ohendu'ỹva, iñarandu ha itavýva ojavýnteva hape. Ha upévarente ko che aprovecha este momento ha a la par de mi instrumento asuplika ipahaite, ani águi aha rire ojeiko py'arasýpe, ndaipotáinte ko arapýpe oime royrõ che rehe. Heta ára che rory akorre yvytu apýpe, mbaraka che jyvaguýpe ahetũ pende yvoty, ndaikuaávai vy'a'ỹ che arrivéñope pa'ũme. Aikónteva kunu'ũme ndahechávai tovasy, péro péina che vy'a huguemanóma iko'ẽvo. Pe amo tenonderãvévo che renóima aha hag̃ua, ha upévare ipaha che py amoĩvo tapépe ajumi pende apytépe amoplimplím mbaraka. Che pói potĩ vera aju haguéicha aháne, ha hi'ã che korasõme pende járõ jahapa, che nahi'ãi poheja penendive avy'águi. Testígo péina yvágui Ñandejára che recha, che ningo ambotuichaite entéro umi beneficio, caballeresco servicio chéve pejapo va'ekue. Opa umívare ko che aime peẽme muy agradecido. Y aparte de ser amigo hetaite chembodeve, che korasõ nahendái oime pe añandúva, ku kyséicha che kutúva che jopi ha che karãi, avavénte ndoikuaái kirirĩháme asufríva, ku che ahayhu ñemimíva ahejataha naimo'ãi, entéro pe pombyasy pero oĩ che jopyvéva, che kambami ahayhuetéva chéve g̃uarã Tupãsy, che lucero ñemimby che pyhare ohesapéva, nda'emo'ãi. Pe la héra tove tapeikuaa'ỹ.